Beliau lahir dari kecil, beliau itu sudah kelihatan kalau nampak ini orang pilihan. Dari mulai kecilnya. Kenapa? Karena ujiannya dari kecil itu udah ujiannya orang-orang dewasa. Yang namanya bayi itu kan tradisi mungkin di mana-mana ini ya. Bayi itu kan biasanya dibungkus pakai kain ya. Nah, Bapak Abdullah Haddad dia itu dibedong, dibalut pakai kain begitu, kain dilipat itu. Kemudian setelah itu pernah satu malam nangis terus. Sampai heran, kenapa ini nangis? Ketika pagi dibuka ini kainnya, ternyata di dalam lipatan kain itu ada kalajengkingnya. Masih bayi ini. Dan dalam tubuhnya, di tubuhnya itu ada 17 bekas sengatan kalajengking. Nabi Abdullah Haddad. Jadi kecilnya aja ujiannya udah ujian yang luar biasa. Umur 4 tahun beliau sakit cacar. Sakit cacar tuh nggak boleh kena yang basah-basah kan? Nggak boleh mandi gitu kan? Ini beliau sakit cacar, punya pamannya mungkin agak Majudub itu ya wali cuma agak aneh gitu loh. Sama pamannya diambilkan, ini anak kecil kesian kok kayaknya kering. Diambilkan minyak, di seluruh tubuh kasih minyak. Akhirnya ini cacar naik ke mata dan akhirnya secara zahir beliau itu tidak melihat. Dari usia 4 tahun. Anda bayangkan ketika itu perasaan ayah dan ibunya gimana? Kira-kira nih kalau ada anak 4 tahun diuji seperti beliau, itu yang lebih sakit anaknya, di usia itu anaknya atau orang tuanya? Orang tuanya kan? Orang tua kan pasti hatinya hancur. Nah, itulah yang terjadi di dalam kehidupan Habib Abdullah Al-Haddad. Namun beliau ternyata kekurangan secara zahir yang terjadi pada diri beliau itu tidak pernah membuat beliau itu mengeluh. Enggak pernah beliau itu mengeluh. Bahkan beliau itu tetap berijtihad untuk mempelajari ilmu agama sampai akhirnya beliau menghafalkan Quran ketika masih usia kecil. Beliau itu selesai belajar Quran ini usia kecil ini. Selesai belajar Quran, beliau itu bersama salah satu sahabatnya itu berkeliling di masjid yang ada di masjid-masjid Tarim. Total sholatnya beliau keliling ke masjid-masjid itu totalnya bisa sampai ke angka 100 rakaat atau 200 rakaat. Itu wiritannya setiap hari habis dari belajar keliling masjid ini sholat sekian rakaat, ini sekian rakaat sampai akhirnya total sholatnya 100 atau 200 rakaat. Beliau lakukan itu untuk apa? Ngapain kok ibadah sebanyak itu? Beliau pernah ditanya dan dikatakan dalam kitab yang saya kaji ini, beliau melakukan itu semuanya karena bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Anda bayangkan dari umur bayi disengat kalajengking, umur 4 tahun buta, usia kecil salatnya 100 rakaat, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Enggak pernah ada ngeluh tuh, enggak pernah. Enggak pernah ada beliau doa, ya Allah sembuhkan saya. Enggak pernah. Beliau syukur kepada Allah Ta'ala sekalipun dalam keadaan secara zahir enggak melihat. Namun bisa menghafalkan Quran, bisa mengkaji ilmu. Syukurnya setiap hari sholat 200 rakaat. Itu Habib Abdullah bin Alawi. Ini kira-kira kalau ibadahnya kayak begini jadi orang besar, pantas apa enggak pantas? Pantas ya.